This song was created using the N-Track Studio app. Baby. Mama mazi yo kunywa? Yego mama. Cyaka kiragufashe? Yeah. Yego. Azanya ku. Ariko turi muki? Kandi amazi ni ingenzi mu buzima. Ibyo. Abizi ubwo wasanga uba waherutse ayo wanyweye mu gitondo. Halo? Yego. Gahunda twari dufitanye nta kibazo. Sawa, ndahuzeho gato ndaza kukuvugisha, sibyo? Okay, ndaza kukuvugisha. Sawa. What? Is it? Okay. So, right here. Ariko narumye. Atabi ibyo uriya mukobwa avuze ari ukuri. Nanjye muri uko bishoboka. Aya mazi agiye kuyanywa yamara. Jerry? Ngwino hano nkubwire. Narifite icyaka ariko kirarangiye kandi urabizi ko abantu dukunda ntabwo ugomba kunywa cyangwa ngo njye tugasangira. Aya mazi ndashaka kuyanywa. Amazi ni ingenzi nakura ayo mazi. Mugore wanjye ndakubwiye ngo inywa amazi. Ngo ukora ibi bintu wowe. Ibiki se kandi? Wowe ukora ibi bintu. Bimeze bite shu? Uratinyuka nkagusaba amazi. Yego ko ntabwo ari njye nta bintu nashizemo. Ukambi bitari amazi. Amazi ni mazima. Ubundi namwe ntakugirira icyizere. Uratinyuka ngaho yawundi. Njye ntabwo nshaka amazi. Sheri wabaye ute? Urashobora kunywa kuri aya mazi cyangwa ntabwo yanywa? Njye ntabwo nshaka amazi. Sheri ngukorere iki? Ndavuze ngo nywa kuri aya mazi vuba. Ntayo nshaka. Ntabwo unywa? Ntabwo unywa? Ntayo. Uzobibuka ko twasezeranye kugira ngo tubane? Sheri ndabizi ariko amazi ni meza. Uzobibuka ko wanywesheje fanta imbere y'imbaga y'abantu? Ndabizi. Nywa kuri aya mazi. Ntayo nshaka. Kubera ko udashaka kuyanywa.